Dawq nav-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, saqlaq arjeq yaer byanguq laer kur-awr, yaerdawq khawf nymr-anr jawr-eu ma. Iqnan tiqkawv lof-aer yaerdawq gui-awr, Miqyaer-euq dawq-anr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Aqyuif aqnyir zakhof ni gardzaq garkawv shawq-eu garkawv ja sawr mawf mir-a. Haeq ngar Maqtaeq deuvma 18, deuvzaq 15-anr nae 20 keuvni gui ma. Nawq-euq aqyuif aqnyir nawq-anr mrlaeq-euq nar, aqyawf jawr-eu gar ir-awr, nawnyaf taef-aer jawr ngae, aqyawf nae mrlaeq-eu jeq toeqmaeq naeq-awq. Aqyawf nawq-eu dawq narhaq nar, nawr nawq-euq aqyuif aqnyir-anr zakhof-eu mae. Aerkhawf, aqyawf nawq-eu dawq maqnarhaq nar, nawq naeq-aer tsawrkaq tiq ghaq nyiq ghaq sheuqcaw ghae-awq. Aqjeq mirnae aernar, dawq khar ngaeq-eu yawqdawq navluf yagaq-eu tsawrkaq nyiq ghaq smr ghaq jawr nar, ngeur-eu gar aer-eu mae laer sawr nya taef-a. Aqyawf khoerdeuq-eu dawq khawf maqnarhaq nar, baqmaf baqmur-anr aernaeq ir-awq. Baqmaf baqmur-euq dawq khawf maqnarhaq nar, aqyawf-anr aqcawq-eu tsawrjeuq tsawrca hawr-eu jeq taf-eu tsawrhaq lof-aer sawr naeq-awq. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nyar. Mirtsaq-eu khoertav nawmaf nae khar paftawf taq-eu jeq, mq-eu khoertav khawf paftawf taq-eu jeq pyeuf taef-a. Mirtsaq-eu khoertav nawmaf nae khar puirpyaeq-eu jeq, mq-eu khoertav khawf puirpyaeq taef-a. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer paraer naeq nyar. Mirtsaq-eu khoertav nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq nyiq ghaq nuima gm-awr, tiqjeq nav shar nar, mq-eu khoertav jawr-eu ngaq Da-aq, aqyawfnyaf shar-eu lof-aer aqdir bipyeuf lar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqgeu gar maqkaq, tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr uiqler nar, ngar khoergar aqyawfmaf-euq ghanrcae jawr ma. Yaerbof heudeuq-anr nae aqyuif aqnyir-anr zakhof-eu gardzaq garkawv shawq-eu jeq maeqnaeq laf-eu mae. Zawqjir lafkhoer maqaer, Kalizaq armur maqaer, cawqcawq gar maqaer, maqtsaq maqdzoerler nyani gardzaq garkawv maqjav-eu tiqgar-iq maqjav. Tiq ghaq aertaq, gardzaq garkawv maqjav-eu-aq tiqgar jav-eu taefmae. Aqgeu gar nga laer aernar, lmqbymr-anr mae laer aertaq-euq mae. Tiqdzerdzaq aernar, lmqbymr-anr khawfni-eu jeqbir-euq garkawv jadzaq-eu gar mawrhaw le siq nga. Teumirnae ya aer lef nar, gardzaq garkawv maqjav-eu, maqtsaq maqdzoerler-eu maqjav-eu tiqgar-iq maqbaw-a. Aerlaw hawrkhawf ni, Miqyaer-euq zaq gardzaq garkawv jav ngae, maqya zanqler nga, maqya tsawqguv-ir nga. Gardzaq garkawv shawq-awr nae, gardzaq garkawv maqjav ngae navmaqtser, gardzaq garkawv shawq-eu nar, par ghoer dzaeqlar, par gaq dzaeqlar nya-eu mae. Khoer-aq, aqyuif aqnyir-anr zakhof-eu laer Sanqpaq Yeqsur kur-eu mae. Teumirnae haeq heugar dzawgeuf kar-eu, aqyuif aqnyir zakhof-eu gardzaq garkawv aqjox ya shawq nga laer, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr dawqdzmr ngaq taef maeqnaeq laf-euq mae. Ardanq bae-eu taef aqjeq nga laer aernar, gardzaq garkawv jav ngae, nyiq ghaq yawkaq taef-aer jawr nae jacawq-awr jatsaq-awq laer aertaq-euq mae. Haeqgar yaerbof uqsoe ngaq nae gui ghae-eu gar deuvzaq 15-anr ngar tiqpov par gui ma. Nawq-euq aqyuif aqnyir nawq-anr mrlaeq-euq nar, aqyawf jawr-eu gar ir-awr, nawnyaf taef-aer jawr ngae, aqyawf nae mrlaeq-eu jeq toeqmaeq naeq-awq. Aqyawf nawq-eu dawq narhaq nar, nawr nawq-euq aqyuif aqnyir-anr zakhof-eu mae. Teumirnae gardzaq garkawv shawq-eu arpyar aqjeq nga laer aernar, aqyuif aqnyir zakhof ni, cawq zakhof ni, cawq cawq khof nyani laer noeqtmq-awr arpyar daq-awr nae yaja sawr yaja tsaq-eu nga. Teumirnae gardzaq garkawv jav nar, aqcawq-anr maqja naeq-ir ni, maqja bu maqja doer ni, yawzaf zaf-aer yawtsof tsof-aer nuima maqsar-eu, nuima maqmuiq-eu garkawv jav-eu tsawrhaq jawrgar dawrcoeni ir-awr nae ngaeqcawq ir-awq laer, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 15 lafkhoer aertaq-euq, ghoer-awr gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awq laer aertaq-euq mae. Teumirnae, garkawv jav nar, garkawv jav-eu khoerghaq-anr ya ngaeqcawq-ir nga dawrcoeni. Aerkhawf, maqawq-eu yawshaq tiqjeq-aq, aqyawf-anr aqjox-aer ngaeqcawq-eu, aqjox-aer ardanq bae-eu laer teu hmq mae. Teumirnae, nawr ardanq bae dzaw sher. Ngar gar mrcawq saqlaq deuq-anr bi ngaeq dzaw haw-euq ma. Aqjox-aer ngaeqdanq bae nmr, aqjox-aer dawqcawq puq-awr nae gardzaq garkawv shawq nmr laer. Tiqghaq navnav aer-eu-aq, yawzeu baw ma. Nawr tiqkhaeq dan ma laq? Nawr ngaq-anr aryamq tiqkhaeq bif nya mae laq? Garkawv arcuiv ja tsaq mawf mir-a laer, nawr aqgeu jeq yaef nya laer, nawr ngaeqdanq bae-eu khoerdawq povdov laf-ir sher. Khoernar, khoergar nae danqbae-awr nae jacawq-awr jatsaq nar, Miqyaer-euq dawq uqshoe gui-euq gar deuvzaq 19 lafkhoer aqjeq laer aer-eu nga laer aernar, ngar nawmaf-anr aqdirma-aer paraer naeq nya. Mirtsaq khoertav nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq nyiq ghaq nuima gm-awr, tiqjeq nav shar nar, mq-eu khoertav jawr-eu ngaq Da-aq, aqyawfnyaf shar-eu lof-aer aqdir bipyeuf lar taef-a. Teumirnae, nyiq ghaq jacawq-awr jatsaq-awr ghoerlar-awr nae Miqyaer-anr tanqshar nar, Miqyaer guiqlanq shar-eu shardawq narhaq-eu nga laer mawrlar-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, uqshoe ardanq bae ngae aer-eu lof-aer, gardzaq garkawv maqjav-eu tiqgar-iq maqbaw-a. Gardzaq garkawv javlar ngae, gardzaq garkawv khoer shawq-awr nae aqyuif aqnyir zakhof ni ya laejae nga, ya laejae mae laer Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr maeqnaeq laf-euq mae. Yaerbof heudeuv-anr nae aqdui Kalizaq aqyuif aqnyir zakhof ni gardzaq garkawv aqjox ya shawq la laer, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr dawqdzmq ngaq taef bifnaeq laf-euq mae. Tiv, nyiq ghaq taef-aer jawr ngae jacawq-awr jatsaq-awq laer, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Ngeur mae, yawqgar navluf uqshoe aer-eu lof-aer, gardzaq garkawv jav-eu mae. Zawqjir lafkhoer maqaer, Kalizaq armur lafkhoer maqaer, haeq teulof-aer jav ngae tiqjawr, garkawv jav-eu tsawrhaq nyiq ghaq yawkaq taef-aer jacawq-awr nae jatsaq-eu tsaq mae laer Miqyaer-euq dawq maeqtaq-euq mae. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 15 lafkhoer aertaq-euq, ghoer-awr gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awq laer aertaq-euq mae. Khoerlof-aer nar, yawqdzer dzaq-anr navluf Kali lafkhoer, uqduq pyeuf-eu Kali-eu lafkhoer huiqlar manrlar taef-a laer. Teumirnae, aqdui tiqghaq paq-anr nuima maqmuiq, maqsar, nuima cawv, nuima nar, nuima bawluf-eu jeq jav nar, aqcawq-anr maqja naeq-ir, aqcawq-anr maqdzawr naeq-eu minav-aer, nyiq ghaq yawkaq taef-aer dzoer-awr nae yawzaf zaf-aer ya ja tsaq nga laer mawrlar mae. Tsaqler nar aqjox nga, aqyawf-anr zakhof-awr tsaqler nar aqjox la, deuvzaq 19 lafkhoer aertaq-euq, nyiq ghaq gm-awr nae guiqlanq shar nar, Aqda Miqyaer shardawq narhaq naeqlaf-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae nyiq ghaq yawkaq ja ngae aqjox ya ja la aernar, nuima taq-eu ngaq jeq taqnya ngaq gha. Maqmuiq-eu smr jeq aqjeq nga laer aernar, ghaqler ni taef-aer tov-eu. Nyiq, maqghaqler nar ghawqtsaev tsaev-eu taef-aer pyawq-eu. Smr, ghoejir ma laer aer-eu. Heu smq ghaq maqmuiq-a de maqtsaq-a. Ghaqler taef-aer tov-eu, ghawqtsaev tsaev-eu taef-aer pyawq, ghoejir-eu taef-aer aer-eu. Arcuiv maqgar maqngeur nar muiqdzaeq dzaeq-eu aqjeq nga laer aernar, oeq jeq tiqjeq-aq, ghanrcae dzoer-eu. Aerkhawf muiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq aqjeq nga laer aernar, Erpersu deuvma 4 deuvzaq 15 aertaq-euq lof-aer, ghoer-awr gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu teu mae. Teumirnae, gardzaq garkawv jav nar, taqja bu taqja doer. Dawrcoeni maqya ngaeq-eu gar, maqya ja cawq-eu gar, maqja tsaq-eu laer maqlaejae-euq gar, narkhan bawja ja can-ir nar khoer-aq, ja bu ja doer-eu jeq pyeuf-awr, iqbax taq-eu jeq pyeuf-awr, yarkhaq dar-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae gardzaq garkawv jav ngae, garkawv maqya bihuiq-ir ni, garkawv khoer maqbi ya-ir ni, miqdzaq dofnyaev-eu khoer, nymr nymr lan-ir maqbi puiv dzaq ni-euq, ya lavmiq nga, ya nyaef cuf nga. Nyiq ghaq taev jawr nae jacawq-awr jatsaq-awq laer Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-euq mae. Aqyuif aqnyir zakhof-eu gardzaq garkawv shawq-eu dawqdzmq ardanq bae-eu taef aqjeq-a laer, nyiq ghaq taef-aer jawr-awr nae jacawq-awr nae jatsaq-awq. Nyiq taef tiq taef aqjeq nga laer aernar, tsawrkaq tiq ghaq sheuq-awr nae jatsaq-awq laer Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Nawr gardzaq garkawv jav-eu tsawrhaq naeq-aer jacawq ngae, maqjatsaq nya nar, iqdaeq iqcae nuima paer arsaq maqsaq muiq nyani taqbi pyeuf, maqpar cawq maqpar taf ma laer khoerjeq-aer deuvtsaev dzae jeq-aer taqbi pyeuf. Arsaq saqler ngae nyiq ghaq ja ngae maqjatsaq nya nar, maqngeur mar-iq arnyaf tsawrkaq tiq ghaq povmawr-awr, nawq-eu paw pyawq-eu tsawrhaq maqngeur, ngaq-eu paw pyawq-eu tsawrhaq maqngeur, nawr khawf yawzeu baw-eu, ngar khawf yawzeu baw-eu, nawq-anr khawf gaq-eu, ngaq-anr khawf gaq-eu, arnyaf yawzeu baw-eu tiq ghaq povmawr-awr nae, haeq arnyaf garkawv heu jatsaq gar bi cawba kar-eu laer kurcawq-awr nae, tsawrkaq jawr-awr nae jatsaq-awq. Tsawrkaq jawr-awr nae ya jatsaq ngae tiqjawr, tsaqler nar, haeq khoer-aq zawr muiq mae. Maqtaeq deuvma 18 deuvzaq 20 aertaq-euq, nyiq ghaq smr ghaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov uiqler taq-awr aqgar jawr nar, aqyawf khoergar jawr ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae, aqdui gardzaq garkawv jav-eu khoer, aqdui yawzeu baw-eu tsawrkaq jawr nae jatsaq nya nar, aqdui tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler-eu taef-aer maqngeur. Miqyaer naeq-aer khawf tsaqler dzoerler-eu jeq pyeuf-eu mae. Baoq anr-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqyuif aqnyir zakhof ni gardzaq garkawv shawq-eu tiv, nyiq ghaq taef-aer jawr nae jacawq-awr nae jatsaq-awq. Nyiq, tsawrkaq, yawzeu baw-eu tsawrkaq tiq ghaq jawr nae jacawq-awr nae jatsaq-awq. Aerkhawf, tsawrkaq jawr nae ja ngae maqtsaqler nya nar jir-eu, nyiq ghaq tiqpaw pyawq-awr nae nawr yawdoer yawdzaq nga laer maqtsaq maqdzoer-eu jeq-aer maqbi saqni, hae, dzawq, aqdui aqyuif aqtsu heumyav ghaq jawrgar, nyiq ghaq smr ghaq laq, oeq ghaq ngaq ghaq laq, jawrgar tiqkawv lof-aer jacawq-awr nae jatsaq ma laer aer-awr nae, aqyuif aqtsu deuq kur-awr nae jacawq. Khoerngae tiqjawr, gardzaq garkawv yawmuiq paq-aer povtser-awr, gardzaq garkawv yawmuiq paq-aer aerdov-awr, nawq-eu dzerdzaq-anr nae nawr aerdov, ngaq-euq dzerdzaq-anr nae ngar aerdov. Haeq khoernar, aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq, aqdui-anr siqnya-eu tsawrhaq, garkawv khoerdeuq yagaq ngae tiqjawr, aqyuif aqtsu heumyav ghaq nar, noeqdanr doe-awr nae aqjeq aqjox nga laer shaqbymr bymr-awr nae, aqdui-anr maeqbawq bif ngae, aqdui-anr dawqmaeq maeq ngae, narhaq-awr nae tsaqler nar jir-eu yawmuiq mae. Aerkhawf ni-aq, haeq khoer, nawr aer gar maqnarhaq, ngar aer gar maqnarhaq, khoerjeq-aer maqya pyeuf ni, heumyav ghaq gmler-awr nae ya ja-eu nar, Miqyaer-euq dawq Maqtaeq deuvma 18 deuvzaq 16-eu lafkhoer arsaq saq-aer gar aer-eu, dawq kharngaeq-eu yawqdawq navluf yagaq-eu tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq jawr nar, ngeur-eu gar aer-eu mae laer sawr nya taef-a. Teumirnae aqyuif aqnyir heumyav ghaq gm-awr nae maeq-awr tsov maeqbawq bif-eu nar, narhaq-awr nae ja sawr sharnoeq shar sawr-euq nar, euq ngeur-eu gar aer mya laq, maqngeur gar aer-eu nya laq laer siqduq lar-awr nae aernya-eu mae. Aerlawr hawrkhawf ni-euq, aqyuif aqtsu heumyav ghaq uiqler-awr, maeqbawq bif-eu heumyav ghaq uiqler-awr, tsawrkaq nyiq ghaq smr ghaq oeq ghaq ngaq ghaq jawr nae bawq ngae maqgeuf nar, aqjox yajanr la laer aernar, oeq taef tiq taef-anr anrler mae. Aqyuif aqnyir zakhof ni gardzaq garkawv shawq-eu dawqdzmq oeq taef tiq taef aqjeq la laer aernar, baqmaf baqmur-euq maeqshi yatsaf yadzawr-eu mae. Kalizaq armur-euq maeqshi, haeq heughaq heulof-aer mrbanq lavlaeq taq-eu, heulof-aer maeqnaeq-eu ma laer bisiq bigaq-eu maqngeur nar, haeq khoerlof maqjanr nar, aqyawf maqnarhaq geuf nar, maeq gar maqnarhaq geuf nar, aqyawf dov-ir-awr nae ja ja-aer aqyawf-anr ghawqshaq maqgaq-a, aqyawf-anr maqdawr maqtsaq-eu jeq-aer janrnaeq laf laer ja ja can-ir nar, garkawv parya ir-awr parhuiq ir-awr nae maqgeuf nyani par pyeuflar-eu mae. Teumirnae baqmaf baqmur maeqshi dzawr-euq nar, haeq heughaq heulof nga de, maeq gar maqnar hageuf nga. Teumirnae Kalizaq armur heulof-aer maeqnaeq-eu ma laer aernaeq ngae tiqjawr, haeq heulof aernaeq-eu baqdanae aqyawf noeqpov noeqpar mr-awr nae ngar laeq-ir mir-a laer laeqbymr tov-awr nae ghoflar nar, khoerkhawf yawmuiq mae. Khoerkhawfni aqyuif aqnyir-anr zakhof-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui Kalizaq armur ghanrcae maqaer, cawqcawq taf-eu lafkhoer maqaer, aqyuif aqnyir zakhof ni gardzaq garkawv shawq-eu-aq, tiv, nyiq ghaq yawkaq jacawq-awr jatsaq-eu, maqtsaq ler nar, tsawrkaq tiq ghaq jawr nae jatsaq-eu, maqtsaq ler nar, aqyuif aqtsu tsawrkaq heumyav ghaq nyiq ghaq smr ghaq laf oeq ghaq ngaq ghaq laf laer jawr nae jacawq-awr nae jatsaq-eu. Aerkhawf heumyav ghaq jawr nae jacawq ngae maqtsaq ler nar khawfni-euq, baqmaf baqmur-euq maeqshi dawqdzawr mr-awr nae noeqpov noeqpar mr nar yawmuiq taef-a. Aerkhawf noeqpov noeqpar maqmr nar, dawqdzmq ngaq taef tiq taef-anr yale keuv nga. Dawqdzmq ngaq taef tiq taef heu-aq, maqmuiq-eu lafma nga. Yawdoer jeq aqjeq nga laer aernar, yaerbof lafkhoer aertaq-euq-aq, lafnyir-euq tsawrhaq lof-aer sawr-awq. Jeqtaf-eu tsawrhaq lof-aer sawr-awq. Aqcawq-eu tsawrhaq lof-aer sawr-awq laer aertaq. Yawawq awq-aer ya aernar, ghawqshaq gaq khawf maqghae nya nga. Taedov naeq-awq laer aer-eu jeq pyeuf-eu nga. Sanqpaq Yeqsur dawqmuiq zmq nae maqngeur lawnmr-aq. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq-eu tsawrjeuq laer aernar, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu laer aermawf-eu mae. Jeqtaf-eu tsawrhaq laer aernar, khoerngae yamq, khoerngae lan-aq, gar yawmuiq maqngeur-a, smrkhoeq tanrjoe laer sawr taq-euq mae. Teumirnae lafnyir paw-eu tsawrhaq, taedzae-eu tsawrhaq lof-aer sawr-awr nae, teulof-aer law hawr khawfni, aqyawf-euq gharduq guiqlanq shar caw-awr nae, khoerlof-aer janrnaeq-eu baqdanae, noeqpov noeqpar mr-awr nae ghofkhof lar nar yawmuiq taef-a. Aerkhawf heulof-aer janr-eu baqdanae maqghoer maqgaq, aqyawf-anr deuvtsaev dzae-eu laer noeqtaq-awr nae janr-eu maqngeur-a de. Aqyawf noeqpov noeqpar larni, aqyawf zakhof ni laer noeqtmq-awr arpyar daq-awr nae yamr-eu mae. Lormav deuvma 12 deuvzaq 18 lafkhoer aertaq-euq, nawq-euq navni jav nar, nawr khar ghaenya-eu lof-aer yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler dzoerler ni daef-awq laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqdui khardaef kharjawr gar gardzaq garkawv jav mae. Lmqbymr-anr maqngeur nar, gardzaq garkawv maqjav-eu maqbaw-a. Zawqjir lafkhoer maqaer, gar mrduq-anr maqaer, Kalizaq armur lafkhoer maqaer. Teumirnae aqdui gardzaq garkawv shawq ngae tiqjawr, mirtsaqzaq lof-aer maqngeur de, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq lof-aer maqngeur, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae maqtaq-eu tsawrhaq lof-aer maqngeur, Miqyaer-anr dawq-anr dawqpae taq-awr Sanqpaq Yeqsur maeq-eu lof-aer mr kar-eu laer kurcawq mawf mir-a. Aqyuif aqnyir zakhof nyani gardzaq garkawv shawq-eu tiv, nyiq ghaq taef-aer jawr nae jatsaq-awq. Nyiq, tsawrkaq tiq ghaq jawr nae jatsaq-awq. Smr, tsawrkaq heumyav ghaq, nyiq ghaq smr ghaq oeq ghaq ngaq ghaq jawr nae jatsaq-awq. Oeq, baqmaf baqmur-euq maeqshi dawqdzawr mr-awr janaeq-awr nae noeqpov noeqpar lar nar yawmuiq taef-a. Aerkhawf ngaq maeq gar maqnar hageuf nar, lafnyir-euq tsawrhaq laer tiqkhaeq sawr naeq-awr nae noeqpov noeqpar lar nar, khoerkhawf yawmuiq taef-a. Teumirnae aqyuif aqnyir zakhof ni gardzaq garkawv shawq-eu heu, Sanqpaq Yeqsur maeqnaeq laf-euq lof-aer mrcaw-awr nae-euq aqyuif aqnyir zakhof ni gardzaq garkawv shawq kar-eu. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer-anr nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr javluf-ur.